Пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсем малалла пыраҫҫӗ. Паян 11-мӗш класс пӗтерекенсен пӗлӗвне суйласа илнӗ предметсемпе физикӑпа тата вырӑс литературипе тӗрӗсленӗ. Физикӑпа 2000 ытла, литературӑпа 473 ача экзамен тытма кӑмӑл тунӑ. Паянхи куна шкултан вӗренсе тухакансем ҫичӗ предметпа экзамен тытнӑ. Вӗсен йышӗнче географи, информатика, математика, обществознани. Пӗрремӗш тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем ҫӗртме уйӑхӗн 14-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, экзаменсем лӑпкӑ иртеҫҫӗ. Кӑҫал ку таранччен йӗркене пӑснӑшӑн пӗр ачана ҫеҫ класран кӑларса янӑ. Ку вӑл Патӑрьел районӗнче пулнӑ. Вӗренекен шпаргалкӑпа усӑ курма хӑтланнӑ. Пӗлтӗр вара ҫакӑнпа 24 ача ҫакланнӑ. Ашшӗ-амӑшӗсемпе те питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ. Экзаменсенче тӗрлӗ телефонсемпе, шпаргалкӑсемпе усӑ курма юраманни ҫинчен калаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ачасем хӑйсем те ӗнтӗ экзаменсене лайӑхрах хатӗрленме пуҫланӑ. Мӗншӗн тесен ачасем вӗт-ха экзамен кӑна сдавать тумалла мар, кайран вӗренмелле, тӗрлӗ професси илме хатӗрленмелле. Ҫавӑнпа та ачасем ытларах экзаменсене хӑйсем хатӗрленеҫҫӗ.